Sakantikon salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de an·sal namen rakani a·sel sak 100 manderang sijok. Oba an·ching India-nin iani gimin na·songna anga agananggen, an·chingode namen mikkarang waenga. An·ching area-rangode Meghalaya-oba ong·jamaina, Assamrangoba ong·jamaina, uandake dingtang dingtangrango mikkarang waenga. Indiba an·ching India-ni bakon dakpile sal ding·ani gimin sak 100 manderang siangaha. Iani gimin na·songna anga ia video agananggen. Da·o na·songna anga sulsul koborko parakatenga. Ia koborko nigenchim ong·ode ian India-ni mitam mitam biapo mikka waenga aro North India-chi bakde salsa rakskaenga ine an·ching nikna gita man·a. North India-o 50 Celsius ding·ani ong·aha, dakpile ding·enga inenba niksona gita man·enga. Ia ding·ani giminan sak 100 manderang siaha. Ia video-ko tarimittimode. Haida ja·manode 100-naba batgen. Maina sal ding·an dakpile ong·enga aro uani a·selo bang·a manderang sirikrikenganirangko news-rango niksona gita man·enga. Sak 100 ong·aha ia video-ko tarimittimode. Haida ja·manode batnaba gnang. Aro an·chingode mikka waani giminan ong·katna gita man·jaenga, chibanasa ong·skaenga. Indiba North India-chi bakde namen sal ding·enga aro ding·ani gimin bang·a manderang sina gita nangao ga·akenga. Chamchite nibo 50 Celsius dakpile sal rakpretenga. Haida an·chingoba mikka namani ja·manode sal rakaniba chance donga dakpile. Uni giminsa kensubo sal rakani gimin, sal ding·ani gimin. Da·alni video-de indita, an·ching video-ko bon·enani gimin sakantikon mitelbea.